Nunarput 2021-mi namminiilivissasoq Partii Naleqqap qineqqusaarutigaa. Ukiulli pingasut qaangiuppata namminiilivinnissaq piaarpallaartoq partiip siulittaasuata Qanoruumut oqaatigaa. Piffissaq aanaararsuaq aamma takusinnaavarput. Taanna imaaliallaannaq eqqortinneqarsinnaarpasinngitsoq. Marlunngornermi Qanorooq qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunarput namminiilivissaaq sapinngilagut, Siumut Inatsisartunut qineqqusaarutertik taama qulequtaqartoq ualeq saqqummiuppaat. Tamassi tikilluaritsi. Qineqqusaarut qitiusoq imartoqisorlu 38-nik quppernilik Siumut siulittaasuata Kim Kielsenip saqqummiuppaa. Qineqqusaartussat 57-it Siumut sinnerlugu qineqqusaassapput. Maluginiagassat ilagaat borgmesteriusimatut sisamat, tassa Simon Simonsen, Hermann Berthelsen, Ole Dorph kiisalu Jess Svane qineqqusaassammata. Kiisalu seksologitut ilisarisimaneqarluartoq Ulrika Holm aamma Siumut sinnerlugu qineqqusaarniartuni allassimavoq. Siumullu qitiusumik qineqqusaarutissatut ualeq saqqummiussaat arlaqarput. Ilaatigut nunatta namminiilivinnissaa nunatsinni angallassineq pitsaanerulissasoq mittarfiit takornariaqarnerlu. Suullu pingaarnertut qineqqusaarutit taasinnaaneraat siulittaasoq aperiganni ima akivoq. Tamarmik pingaaruteqarput, immikkoortitsinavianngilaq. Tassa namminiilivinnissaa aamma uani pingaarnertut eqqaannguatsiarisiusaavaniippoq. Ullulerniarpisiuk? Uagut ersarissamik oqariartuutigivarput, ulluliinianngilagut. Siumut nunatta namminiilivinnissaa pingaarnertut qineqqusaarutigigaat taakkuli kisiminngillat. Partii Naleqqap nunatta 2021-mi namminiilivinnissaa qineqqusaarutigaa kiisalu nunatta qitornaasa aamma qineqqusaarutigalugu. Naak Siumut nunatta namminiilivinnissaanut ullulerusunngikkaluartut partiit allat suleqatigiinnissaannut siulittaasoq piareersimanerarpoq. Tassa uani ersarissamik takutipparput uani qinigaaffimmi partiit tassa tamaasa suleqatigisinnaavagut. Taanna pitsaavoq. Nukerujussuuvoq tassani suleqatigiissinnaaneq. Taamaammat massakkut qinersinissaq inernera takutikkumaarpaa qanoq ittut inissisimasoqarnersoq. Kisianni uagut piareersimavugut suleqateqarnissatut. Namminiilivinnissamut tunngasoq aamma qulequtarisarput saariartigu. Kalaallit Nunaata 2021-mi naalagaaffinngornissaa Partii Naleqqap Inatsisartunut qinersinermi qineqqusaarutigaa. Nunarpullu naalagaaffimmiit anissappat tapiissutit assigisaallu 4,3 milliarder koruunit missaanniittut danskit naalagaaffianniit tunniunneqartartut annaaneqariaannaapput. Nunatsinnut aningaasat taakku tapiissutaasartut annaaneqarpata sutigut Partii Naleqqamiit sipaarutissatut siunnersuutaat Partii Naleqqap siulittaasuannut paasiniarparput. Naalagaaffimmi tapiissutit ukiumut 3,7 milliard koruuniupput, taavalu akisussaaffeqarfiit Danmarkimit suli akisussaaffigineqartut ukiumut 576 million koruunit missaanik akeqarlutik. Tassa katillugit 4,3 milliardingajaat. Kisitsisinili ukunani ilaatigut illersornissamut aningaasartuutigisassat ilanngunneqanngillat. Naalagaaffinngornissamullu qineqqusaarut piffissaliussaq naapertorlugu piviusunngussappat Partii Naleqqap sipaarfiusinnaasunik arlalinnik siunnersuutissaqarpoq. Tassa pisariaqartinngisagut amerlasuupilorujussuupput, oqaatigereerpara marloriaammik kiffartuussinerit allaffissornerit taakku unitsinneqartariaqarput. Nutserinerparujussuit unittariaqarput. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffii amerlavallaarsorineqarput. Assersuutitaasinnaavoq Kalaallit Airports mittarfeqarfiit suliaq ataaseq taama immikkut taamannani ingerlatsiniarsarisut, Sikuki Royal Arctic Linelu tamarmik immikkut ingerlatsiniarsarisut, INI A/S, Illuut A/S, Iserit A/S, kommunillu immikkut ineqarnikkut ingerlatsiniarsarisut. Inuiaat ooriuteqanngitsut taama pisaartigalutik ingerlasinnaanngitsut. Taamaammat tamakkua. Ooriuteqanngereerutta soormi taakku 4,3 milliard koruunit aamma taava annaassavagut? Ooriuteqanngikkutta sooruna nioqqutissani aamma akisunerpaanik ungasinnerpaamut aalleqattaaginnartugut. Ooriuteqanngikkutta sooruna tikeraartitsiinnaavittugut. Ooriuteqanngikkutta taamaattoqartussaanngilaq. Ooriuteqangaaratta taanna iluamik atornagit uagutsinnut aallaaviginnata allanut atuuttussanngorlugu ingerlatsisoqarnera taanna allanngortikkusukkippoq. Taava ooriuteqarpallaarpugut. Tassa takusinnaavara oorit iluamik atorneqanngitsut akisoorujussuarmik ingerlatsivugut ilagut puigorlugit. Ukiut pingasut qaangiuppata naalagaaffinngussagutta aningaasarsiorfigineqarsinnaasut arlaqartut naliliivoq. Ukiuni kingullerni uagutsinnut napatinnerulernissarput allanik isumalluuteqarunnaarluta assorsuaq taanna ilungersuullugu qineqqusaarutiginiarparput. Ukua aalisakkanik, aatsitassanik, imermik, innaallagissamik, allarpassuarnillu kiffartuussinermut isertissinnaakutsoorpagut. Qineqqusaarulli imaaliallaannaq 2021-mi piviusunngortinneqarsinnaanavianngitsoq partiip siulittaasua nassuerpoq. Piffissaq aanaararsuaq aamma takusinnaavarput. Taanna imaaliallaannaq eqqortinneqarsinnaarpasinngitsoq, aamma partiit allat naapinniagassaapput minnerunngitsumillu inuiaqatigiit taasisinneqartussaatut. Nuummi Brugsenip silataani kalaaliminernik tuniniaasarnerit nalunaarummik unioqqutitsinerusut oqartussat iliuuseqarfiginiarpaat. Oqartussanili sorliup tamanna akisussaaffigineraa isumaqatigiissutigineqanngilaq. Uku mamarilluartakkagut ilaatigut maani Nuummi Brugsenip saavani tuniniarneqartarput. Taannalu periarfissaq nalunaarummik unioqqutitsinerummat allanngortinniarneqarpoq. Soorlu aajuna millugussuaq, kloakkimut millugussivoq, eqqaaniipput tuniniakkat assigiinngitsut. Assimilu unioqqutitsinerit aamma allamik ilaqarput. Tuniniakkallu ukua aamma nunami qummut qaffasisimanissaat taavalu avatangiisit tassani tamarmik nalunaarumik naapertuussuteqanngillat. Tamanna siornatigut ajornartorsiutaareersoq iliuuseqarfiginiarneqareeraluarpoq. Ullorlu manna tikillugu suli aaqqiivigineqanngilaq. Maanna qanoq iliuuseqarfiginiarneranut oqartussat sisamaasut, tassa aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup, piniarnermut nakkutilliisut, kommuni kiisalu politiit suleqatiseriniarneqarput. Ajornartorsiutitut isigisariaqarpoq nalunaarummik avaqqutsinerummat. Ulluinnarni pissusitsinnut ataannalersimasutut inissisimalersimagunarpoq. Pissusissamisuuinnartutullu isigineqarluni. Kisianni peqqussutit, nalunaarutit, taakku avaqqullugit ingerlatsineq taanna akueriinnarneqarsinnaajunnaarpoq. Kalaaliminerniarfinni tuniniaaneq nunaminertami kommunalbestyrelsimit innersuussutigineqartumi taamaallaat pisassasoq nalunaarummi 1998-imeersumi allaqqavoq. Kommuneqarfik Sermersuumili peqqussut 1993-imeersumut innersuussivoq. Men det er rent faktisk tilladt at sælge produkter. Sumiiffimmi sunik tamalaanik tuniniaasinnaaneq ilaannikkuinnaq pisarpat inerteqqutaanngilaq. Ilaannikkuinnarlu isumaqarpoq ukiumut arfinileriarluni arfineq-marloriarluniluunniit tuniniagaanni. Kisianni kommunimit allaniluunniit tuniniaasarnerit ukiumut qasseriartarnersut kisinneqarneq ajorput. Taamaammat oqarsinnaanngilagut tuniniaasoqartillugu unioqqutitsinerusoq. Piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortap unioqqutitsineq iliuuseqarfiginiarlugu oqartussat allat suleqatiserai. Taanna aaqqiaginnginnertut taasariaqarmat aaqqinneqarnissaanut iliuuseqassalluta imaat aalisartut piniartullu kattuffiat aamma suleqatigalugu iliuuseqartariaqalerpugut taannalu suliarinialerparput. Tasiilami nuna sajuttaqattaarpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani nuna 236-reerluni sajuttoq GUC-imi nunap sajuneranik nalunaarsuiffimmi takuneqarsinnaavoq. Tasiilamilu nuna sapaatiummat sajummat innuttaasut amerlasuut malugaat. Nunammi sajunera Qeqertarsuup naapertorlugu 3 angullugu sakkortutigisumik sajuppoq. Qaammatit kingulliit pingasut ingerlaneranni nunap sajuttarnera ullut tamangajaasa malugisilernikuuarput. Nuna sakkukitsumik aamma ullut alla sakkortuumik sajuttarluni ullormiit ullormut assigiinneq ajorpoq. Thomas Christensen Tasiilami najugalik oqaluttuarpoq. Rigtrap-uuttuutaa naapertorlugu 2 sakkukinnerpaavoq, 9 sakkortunerpaalluni. Danmarkimi pisortat suliffeqarfiini aprilip ulluisa sisamaanni suliumajunnaartoqalissagaluarpat Air Greenlandimut ilaasussat angalinissamut billetsitik allanngortittariaqassavaat. Air Greenlandimmi suliumajunnaartoqassagaluarpat DMI-miit silassamik ilimasaarutinik pisinnaajunnaaruni angalinissamik pilersaarutini allanngortinniarpai. Hvis det bliver en længerevarende konflikt. Akerleriinneq sivitsussappat angalasussat angalanissartik suli kissaatigineraat imaluunniit taamaatiinnarasunnerpaat aperissavagut. Sapinngisarpulli tamaat apuuffissaannut apuunniarsarissavagut. Allanngortinneqarsinnaasunik allanngortinneqarsinnaanngitsunillu billetseqaraanni ulloq aallarfissaq kinguartinneqarsinnaavoq. Har man en restriktiv billet? Utertinneqarsinnaanngitsumik billetsillit kingusinnerusukkut aallarusunnersut taamaatitsiinnarusunnersulluunniit aperissavagut. Maannakkullu nunani allani nutaarsiassat saassavagut. Nigeriami niviarsiaqqat atuartut 110 islamisiortunit Boko Haramimiit februarimi aallarunneqartut ilaat angerlarsimaffimminnut utertinneqarput. Niviarsiaqqat Nigeriami Dapchimi atuarfiit ilaanniit februarip 19-ianni aallarunneqarput. Inuit Boko Haramimeersuunerarneqartut niviarsiaqqat Dapchimukaateriarlugit angerlartikkaat oqaluttuarineqarpoq. Panipput ujaaralugu sisamanngormalli maaniilerpugut, suli takunngilarput niviarsiaqqallu sumiinnerinik ilisimatinneqanngilagut. Niviarsiaqqat 72 sakkutuut ippassaq aggiuppaat, panipput annattunut ilaannassualugu maani Dapchimi suli utaqqigaluarpugut. Nigeriap præsidentiata Muhammadu Buharip niviarsiaqqat Dapchimiit aallarunneqarnerat naalagaaffimmi alianartuliatut taareerpaa. Niviarsiaqqat allat 276 illoqarfimmi Chibokimi atuarfimmi ineqarfiutigaluni nerisaqarfiutigisumiit 2014-imi aallarunneqarput. Taakkunannga 100 missaanniittut ilaquttaminnut utersimanngisaannarput. Angut Texasimi illoqarfiit pingaarnersaanni Austinimi arlaleriarluni qaartartumeerisimasutut passineqartoq toquvoq. Austinimi politiit pisortaat Brian Van Lee taama uppernarsaavoq. Qaartartumeerisaqattaarsimasutut passineqartoq biiliniitsilluni politiiniit immikkut sungiusakkaniit tigusarineqarnialersorlu angutip imminut pilliutigaluni qaartartoq qaartippaa. Toqutaasup aqqa suli saqqummiunneqanngilaq, politiilli ilisimatitsissutigaat toqutaasoq tassaasoq angut 24-nik ukiulik qaamasumillu amilik. Austinimi politiit qaartartumeerisaqattaartumik marsip ulluisa aappaanniit aallartittumik ujaasilerput. Poortugaq qaartartulersugaq taamanikkut qaartinneqarmat angut 39-nik ukiulik toqutaavoq, qaartartumeerinernilu allat sisamat aqqunartiterlutik. Niuerussimi Irakip avannaaniittumi kurderit ukiortaarsiornerat inuppassuit ippassaq unnukkut nalliuttorsiutigaat. Ikumatitalisartut alutornarluinnartut qummoroortartullu takussaapput. Taamaaliornikkut ukiup taarnerata qaangiunnera, upernariartornera, qaammariartorneralu nalliuttorsiutaasarput. Kurderit ukiortaarsiortarnerat Irakimi, Iranimi, Tyrkiami, Syriamilu aamma nalliuttorsiutigineqartarpoq. Taakkunanimi kurderit 20 millionit missaanniipput. Imaatigut angallannermi isumannaallisaaneq angallassisartunut pisariaqarluinnarmat pikkorissartarnissarlu piumasaqaataammat Kujataani imaatigut angallassisalertussat ulluni makkunani pikkorissartinneqarput. Pikkorissartinneqartut takusaqarfigilaariartigit. Minik Serrano Frederiksen Nanortallip eqqaani angallassisalernissaminik pilersaaruteqarpoq. Tassa takornarissani saniatigut angallassisalertussaavunga. Angallassisartunngussagaannilu imaatigut angallannikkut isumannaallisaanermi pikkorissarsimanissaq piumasaqaataavoq. Tassa pisariaqangaatsiarpoq soorunami sillimaniarneq pingaaruteqartarami arlaatigut nalaataqassagaluartut ajutoornermut atortussagut ilisimaniassagatsigu. Nuummi imarsiornermik ilinniarfik suleqatigalugu imaatigut sillimaniarnermut pikkorissartitsisoqartarpoq. Aamma imaani isumannaallisaanermut tunngatillugu piumasaqaataavoq ukiut tallimakkaarlugit pinngitsuuinnaq misilittassagaat. Pikkorissarneqartut 20-t soorlu Taakani 12-inik ilaasoqarsinnaasuni ingerlatsisinnaanngussapput. Taasarparput inunnut sorlunut naalagaaranngorsinnaasut, sinerissap qanittuani angalasinnaasut. Inunnut sorlunut ilaasoqarlutik angallatinnik mikinerujumaarnik ingerlatsisinnaanngorlutik. Tassa Taakanut turistinullu angallasserusuttut taava pinngitsoornata taanna allagartaq pigisassaagamik. Umiarsuarmiit Kivilersumiit imaanut pissinnerit sungiusarneqartut ilagaat. Marloriarlunga pissippara. 12 meter qooqaa. Nangiarnarpoq. Ilaanna, tassa nangiarnarpoq. Kisianni misigisassaavoq, killissi qaangilaarlugu. Annanniimmi qanoq periaaseqarnissaq. Annanniit pullattakkat redningsflådeni umiarsuaq qimariataasaginik qanoq periaaseqarsinnaanersoq. Taanna pikkorissaatigivarput ullumikkut. Sungiusarpaat. Immamilumi ajutoortoqassagaluarpat ilungersunarsinnaanera pikkorissartut aamma misigisariaqarpaat. Tassa assornarpoq. Immaqa massakkut 2 timer tungaanut immamiippugut assornarpoq. Taava imaani ajutoornermi suli sakkortunerisimassaaq. Imaatigut angallannikkut isumannaallisaanermik Kujataani pikkorissartut tallimanngorpat allagartartaassapput. Avannamut saassaagut Qimussersuimmi aallarteruttorput, Avannaatalu qimussersuaraanngorniulluni Ilulissani ippassaq unammisoqarpoq. Avannaata qimussersuaraanngorniulluni ippassaq unammisoqarmat Nick Christensen Ilulissaneersoq ajugaavoq. 6 kilometerit ingerlaarnerani ajugaasoq 15 minutsit 33 sekundillu ingerlareerlugit apuuppoq. Meeqqat 15-iusut Sisimiuniit avannamut Saattunut aggerfeqartut Avannaata qimussersuaraanni peqataapput. Qimussersuaqqami normu 2-nngorpoq Inaluk Jensen Saqqameersoq 3-nngorlunilu Anguteraq Petersen Niaqornaarsuminngaanneersoq. Avannaata qimussersuaraa Nick Christensen Avannaata qimussersuani arlaleriarluni ajugaasartup ernera ajugaagami tupinnanngitsumik nuannaarpoq. Aallaqqaarama niiugama. Taava ingerlaarninni 3-nngorama taava siulliit marluk ingerlaannartorami siumut. Taava uanga ajunngitsumik ingerlaarlunga taava etsinngorlunga. Tassanngaanniit etsiinnarlunga. Tikikkiartorluni etsinngorluni qanoq ippa? Nuannerpoq. Qanormi Avannaata qimussersuaraanngorluni nuanneq. Avannaata qimussersuanngorniunnerit 30-ssaat Ilulissani arfininngorpat pissaaq. Aallarnerallu takorusukkukku maanna kanalikkut nalunaaqutaq ullup qeqqanut tanneq qulingiluat isiginnaarsinnaavat. Tikinnerat aamma soorunalimi aallakaatinneqassaaq. Ingerlaarnerilu aallakaatitassianik qimussernermut tunngasunik akunnilisoqarumaarpoq. Avannaata qimussersuaraa pillugu aallakaatitassiaq takinerusoq tallimanngorpat KNR-ikkut aamma aallakaatinneqarumaarpoq. Uaguttaaq aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut silalu aqagu qimusserfissaqqinnersoq aneerfissaqqinnersorluunniit silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavat, unnussiorluarisi.